Уӕрӕсейы бӕрӕггӕнӕнтыл бакусыны фыццаг центр фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Ныридӕгӕн Мӕскуыйы ацыдысты техникон иртӕстытӕ. Центры пайда кӕндзысты уӕрӕсейаг программӕтӕ ӕмӕ программӕты аппаратон комплекттӕй. Проекты райрӕзтыл кусынц льготӕтимӕ ист кредитты фӕрӕзтӕй. Нымӕцон райрӕзты министрады программӕйы фӕлгӕты. Кредит къаддӕр процентимӕ райсын ӕнӕмӕнг домӕн 70% уӕрӕсейаг гӕрзтӕ самал кӕнын. Фыццаг лини фӕзындзӕн фидӕн азы райдиан. Дата-центр – это здание, в котором размещается оборудование, на котором, в свою очередь, хранится и обрабатывается информация и данные. Данные это могут быть госучреждений или коммерческих структур. Самый распространенный пример, когда в вашем телефоне не хватает памяти, вам предлагается услуга облачного хранения. Это облако, это и есть дата-центр. Для госучреждений и коммерческих структур есть своя польза. Она выражена в повышении эффективности работы, в повышении безопасности хранения данных.